Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. Good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. My people, my people, another one don dey shele again for inside Benue State o, my people. Na I say make I quick report come give una say see wetin dey happen for Benue State o, say Nigeria don sit down for gum of keg powder. I no know as dem take dey talk am, because the matter don too, wetin come dey happen for inside Nigeria nowadays, I no know. You understand? Wetin come dey shele for inside ogbonge our dear country, our dear mother country. I no know as dem take dey speak the English, because the matter e get as e be, my people. When I see this video since yesterday, I no fit rest, because the matter get as e be. As I just dey tell una, talk to una so, I dey shed tears for inside my inner mind, because our dear country don waka, e don waka, dem don embrace oyibo finish for everything wey dem dey do. Africa no get culture again o. Africa get Africa, Nigeria no get culture again, my dear people. Wetin happen for this video wey I dey talk to una so, my dear people, na about these three students. Na dem na I come talk about. These three people una dey see for here so, na Benue State na dem for come. And these three people una dey see so, the three of them dey 18. So as I dey talk am dey go, my people, na so the matter take shele o. So these three people wey una dey see so, dem be students. One of them do birthday, one wey dem dey call David for inside. He do 18 years birthday. The next thing, as the party dey go on, oh my God, oh my God, a lot of things dey really dey happen for inside this our country. Nigeria culture don waka, e don waka tey tey. Nigeria no get culture again. Everybody wan just be like oyibo. Dem wan just be like oyibo, my people. So my people, as I dey talk am, as one of them dey do birthday, na there dem for come catch these three people. Imagine, you dey do birthday, the next thing, you go see, go dey hide, dey do kerewa. Na where three of them come go dey do kerewa, dem come dey kerewa their self. All of una know wetin be kerewa na. So dem go dey vandalize each other for one place. As dem come dey find who dey do birthday, dem no see am again. Na so dem take alert say, "Ah, wetin dey go on?" My people, na people begin dey find these people say, "Ah, maybe na kidnapping na e do am. Wetin the person wey just dey do birthday just now, where e go?" Na so dem take begin dey look for these people, my country people. As I dey talk to una so, my people, na so dem take find these people. As dem find, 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 dem no know say another toilet dey the place wey dem for dey do the birthday. The toilet na condemn one. Dem come go find these three people dey kerewa each other for there. My people, I just thank God say dem no put the video. I shock. Parents, I shock. No be pikin wey still dey obodo oyibo now, because e get one viral video wey waka say na because of phone. Parents too dey give their pikin phone. The pikin wey never reach anything, dem give am phone make e take dey do internet. Na im make am. This one now, na Naija na im dem dey. Wetin come concern pikin wey dey 18 years with backyard? Wetin concern dem? Their mama do backyard, abi their papa do backyard? My people, wetin come concern children with backyard? Make you know say Africa culture don waka. I don first talk am for that my video wey that woman for go dey celebrate her, wey she go do celebration for the one wey she take divorce her husband. Na the youth of that community for Benue State, for Oku Takpo local government area of Benue State, na e come catch dem, dem come hand over dem to police. As I dey talk to una so, na on Monday here na e happen. On Monday, 3rd of May, 2 days ago, na dem catch these three people una see so. You understand? If una even see the hairstyle wey dey their head, you go know say No be today dem start to dey do this kind kerewa matter. Abeg, parents, make we put eye for all our pikin dem. I know say all this kind pikin now wey don reach 18 now, you no go fit baff dem again. Sometimes dey ask dem question. Dey ask dem question, wetin 18 years old know with backyard? Wetin dey find for backyard? Wetin dem wan gain? Mama David come outside that day wey e say dem be wan scatter e pikin plant wey e put for backyard. A lot of people come dey talk say, ah, why she go talk that kind thing? Say the woman na bad person, wan just spoil Kumuyi church. So e wan spoil im name. You understand? Because na Deeper Life school, na im the school be for body house. They say e wan spoil the name of the school. Na im make am. Why e go talk like that? This and this, that and that. But at the end, so abeg, mothers, make una open eye, make una dey ask una pikin dem question, you understand? Because children of nowadays, na only God na im go fit save papa and mama from all this pikin hand dem, because me no come know where we come dey go for this world again. Imagine pikin wey dey 18 plus don dey kerewa. No be say to, that is, some girls don even dey kerewa at this age, you understand? But no be say na for backyard. You dey waka waka up and down for backyard, my people. May God protect all our pikin dem, because we no know who come, that is the kind devil wey come enter Nigeria. Bandit dey do their own. The good, sorry, the good bandit, as that man talk, the secretary of bandit man talk say dem be good bandit. If you call them bad bandit, they go dey vex. The good bandits dey do their own, dey go. Why all this kidnapping and rape still dey waka for another side? Now another one wey come still dey for here again. So my people, abeg, make una dey ask una pikin dem question. Because this something wey una dey see so, no be today these children start all this thing. E don tey when dem don dey vandalize each other backyard. E don tey wey dem don dey waka kpurukere for their garden. You understand? E don tey wey dem don dey waka kpurukere, my people. For pikin, three in one, come just dey sweep backyard. Ha, my God. No. Some say the world is coming to an end. We no come know the one wey we wan believe, whether e don reach o, whether e never reach hand o. You understand? And these things, sickness dey follow am dey go. Sickness dey follow am dey go. Thank God say police don already come into the picture, say they don carry them comot. Make Nigeria government put law, at least whosoever go sweep another person backyard, apart from frontage wey dem say make dem dey sweep, you go sweep another person backyard, the person suppose to spend 55 years in Kirikiri. 55 years, join any age wey e dey. If na arugbo, na him know. If na small pikin o, na him know. If na àgbàlagbà o, òun ló mọ̀. Èwo ló kàn mí? As far as say you go sweep backyard when dem say na only frontage you go dey sweep, you go dey sweep backyard. My people, I hope say una understand wetin I dey try to dey talk, because of wetin na make me dey bendy bendy mouth up and down so. So I go leave una make I enter another video for the day. My country people, but before I continue with this second video, make I just hail the full house first. My new subscriber, you all are welcome. I so much appreciate you for always coming to my video to come and watch me. Thank you for subscribing. Thank you for following me. God bless you. Thank you for sharing. I really appreciate you. My old subscriber, oh my God, you guys are so much. You are too much. God Almighty will definitely bless you all for your support, for everything that you have been doing for me, for coming back to come and watch all the video I keep here. God bless you. Thank you for your sharing, your comments, and for your encouragement and everything. God bless you all for me in Jesus' name. Amen. So this video wey I wan do for here na about one man with him own mama. im own maale wey e born am. The way, and this im maale wey una dey hear, una dey see for this picture, so e get video, but if I put am, Wati go bring am come down. The maale na one leg take dey waka. The other one no too good like that. Wetin your own maale go just do you, you go come wear boxers, come dey use am take dey do WW, you be Okogan, be you be Mike Tyson. Your own maale wey carry you for 9 months. You no see your mate, you no see Sambisa Forest, make you enter. Sambisa Forest, bandit. People dey find who wan fight bandit. You no see Aso Rock, make you go carry Muhammadu come house. Say you don tey for stage. You come say na your own maale na you wan take learn how to dey do ring. My people, this thing wey I dey tell una so, pikin wey dey beat im own maale or postman no be pikin. The time wey dem take born that pikin, dem suppose to use am take carry plantation, so that years to years dem go dey do anniversary for that plantain plantation. You know how much the money go dey fetch dey come? This pikin una see so, if una see the video, una just go to my Facebook page, AB Kitchen TV and Talk Show. You go see the video for there. This boy really disgwangwan this im maale. Use everything, just like boys boys dey rant, dem dey exchange power. Na im this boy do to im own maale wey carry am for 9 months. You still surprise na the maale na single mother now. Im papa don run, leave, follow Okanchawa. At the end, wetin your maale go come do? Na wishin wishin you, abi na you dey wishin yourself? Na that one I no know. Wetin come wishin you come say na your own maale na you wan come dey take dey learn how to dey throw blow? If una know say una dey beat una own maale, go reach una senior. Ah, Bible curse dey o, curse dey. Because wetin this boy do na so im own pikin dey come do am. But the thing come pain me say na e go come turn to generational curse because e go dey go, dey go. E get one something wey our granny dey tell us that year. E go say make we bring our hand, make im pray for us. If e send us message, we no go, e go say, "Bring your hand, make I pray for you." If you say, "Okay, no problem," e dey see my hand. Your mama, our mom, she go just draw our hand. "Comot your hand, e no be pray, wan pray." E go say, "Na prayer." E go say, "No, that one no be prayer." As you do me, na so your own pikin go do you. Na very bad prayer. If you come go dey maltreat your maale or your granny, till thy kingdom come, na only God go fit save you from that kind swear. You understand? Especially maale curse, e no good for body. E no good for body. But I like wetin the youth of the village do o. Because as this boy use im own maale take turn to learn how to dey punch, nobody fit come. Na only one woman na im fit come rescue this woman from this man hand. Whether na im wife be that one, I no know. 'Cause the woman go still draw and go back, the boy go still come back. This im maale so go still try with one leg, the other one disabled. Go, ah, the woman try. Upon say she don old, she try. But this im maale. That 9 months wey dem take born am, dem suppose to use am carry cocoa farm. Cocoa, na you know how much e go come turn to now when Chinese come take over Africa now. Go just sell those cocoa to China. The money wey dem take buy baby things, you go sell am to China. You know how much Chinese go give im maale? The thing pain me. But I come like wetin the youth of the village do to am. Na the guy be this one. Any man wey talk say he get power for woman body, wait for your fellow men. Make dem come show you how you go take, dem go come train you. You say you get power, you no get power. You wait for them, make dem train you. The youth of the village, as they come back from farm, they hear the matter. And wetin come dey happen nowadays? Anything, you dey inside your toilet o, you dey snore, you must enter Facebook. Even for inside your dream sef, people go follow you enter dream, go video you come outside. For this new generation wey we dey so, Dem go follow you enter dream, go video you come outside. My people, dem go follow you enter dream, go video you come outside for inside dream, just to show to the world. And this man dey try him best, say he be man for where him malle dey. Na him people tell am say, "You too small, you be ofe." Na dem put him bum bum. Say, "Oya, you may kiss the bride." Na him begin dey kiss the palm tree. Na only two lashes dem don give am. Those days, how many dem dey give us? 24 lashes. If you do anyhow, you will see anyhow. Nigeria police dey talk say, "If you move, I move you." When this boy come move him malle, na the youth move am. Na him pa come dey shout, "Ẹ gbà mí." Now remember one play, na Benin people go remember this thing. One play wey dem dey play that time, wey dem go dey do, dem go put hand for head. After you don eat egbe in the evening like this, you dey find where you wan make your food for digest, make you for fit sleep, because dem dey use am make parable say if your belle too full, who no eat go better pass you, because you no go settle, belle, the food no go settle. My people, you come put hand for head, you come dey shout, "Egba, hey, Egba, hey, Overa." Get one play that time. Na the epa be this. Dem come train am, say, "This is how to beat your malle." Next time, make him try am. The lashes wey dem give am, I sure say e reach 2,000 lashes wey dem give am for him bum bum. In dream life, you no go try am again. Even say you see woman insult am, you no go even raise head up. You go just dey waka dey go like Dundee. You understand? I like wetin the youth of that village do. Na God go bless them for teaching him the lesson wey he no get from him malle and him postman. So my people, make we say no to all this abuse. Even though no be your malle, na another person malle, you no get right to treat her fuck up. The way you take disgwangwan that woman, upon say she still get one leg, no be even slap you give am now. Use stick, igi, anything. If to say cutlass dey with you, you for still tear am into two. But I like wetin the youth do. I like wetin the youth do. For my mind, if to say me dey there, I for tell them, they go remove that smelly boxer. Go put pepper that year, the way they take dey do some people for that Africa. You go put pepper for that bum bum. Go lashes am well well. All this body, you put devil beans, take scrub am, so that that cane go dey enter e bone marrow. Next time, for one year, fear no let am see woman, say e no go greet the woman. If woman even dey pass, e go say, "Ah, mommy, lakun, mommy, lani." So my people, na here I for rest my case. We go see for another video wey no go too tey. I remain una humble sister, AB World Entertainment. Stay blessed and remain blessed. Please help me to share this video. Make e go reach this guy hand so that make e know say to beat malle or elderly people na wrong thing as a man. Thank you, everyone. God bless you. Please make una put eye for all una pikin body o. No be only girl pikin now o. Na boy now o. They come dey sweep backyard o. They say girls dey cut soap. They dey cut soap for any road junction, but na boys na come dey sweep backyard. Okay, my country people, bye everyone. Choose. I will see you now for another video wey no go too tey. Bye bye. Love you all. Choose.